wadala izulu nomhlaba. something that created heaven and earth. Waba sisidalwa esitsha He became a new creature kuba lo lizwi for that word, onguKristu who is Christ. wambatha inyama He yakhe wrapped himself in his waba flesh. bubomi phakathi kwakhe. Then he became life in him. iBhayibhile ke ithi uThixo ulizwi waba inyama. The Bible says God the word became flesh. Ithi loo nto namhlanje uba ungaba ufuna uThixo ulizwi, It means ufuna ulizwi if you are looking for the word, uzamfumana enyameni. you will find him in the flesh. Ayikange isixelele into yoba waba ngumoya emoyeni. It never told us Hayi he became ungumoya the spirit. enyameni. He's the spirit in the flesh. Ndiniyekile apha phezulu. Ndenzela uba ningandibuzi imibuzo ndiyicacisa nje. I want you Ngabe not nindibuza umbuzo. to ask me a Ndithi lot of ndisiya questions. phaa ebantwini When I go to sibe the sihamba majority, sonke. to the masses there, we should be together here. Le nto ikhululayo This that gives ngumthetho. freedom is the law. Nale nto And icinezelayo that which oppresses is ngumthetho. also the law. Sacinezelwa ngumthetho wesono nokufa. We were oppressed by the law of sin Sakhululwa and death, ngumthetho wobomi. but we were liberated by the law Uyintoni of umthetho life. wobomi? What is the law of life? UnguKristu. It's Christ. Uyintoni uKristu? Who is Christ? Usisicatshulwa sikaThixo bawo He's the portion taken from God the Father esehlayo that descended phezu koYesu upon Jesus, esingazange sizalwe sona but never born ngumntu nguMaria. by Mary, the human being. Hayi ndenzela into yoba kufuneka simane sijayiva xa sithethe izinto We must ukwenzela always uba be sizazi dancing. uKristu was Christ. never born of Mary. Akazalwanga kuMaria. Ukuba ngaba singathi uKristu wazalwa nguMary, If we may say Christ was born sawuthetha of ukuba Mary, uKristu ngumntu. we will say Christ is Kuba a human okuzelwe being. ngumntu For that which is born of man kungumntu, is man. okuzelwe ngumoya Born of spirit kungumoya. is the spirit. Uyintoni lo moya onguKristu? What is this spirit that is Uluthando. man? It is love. Kuba uThixo For uthi God said, wenje nje God so ukusithanda loved us. wancama lo He moya sacrificed this spirit ukuze lowo that the one ukholwa kuwo who believes in that angabi spirit nakubhujiswa. may not perish. Ndazi ke noba uyakholwa kuwona. I don't know whether you You know believe in that iproblem spirit. yalo moya usikuhlala emntwini. The problem with this spirit, it dwells in a human being. Ube wena ungenangxaki nalo moya, But you don't have a problem with the spirit, but unengxaki nalo mfo. but you have a problem with this man. You know, wayenza indaba uYesu. Jesus did something miraculous. Matthew 10 verse 40. In the book of Wathi Matthew 10, abafo chapter 40, besaziwa verse 40. izono zabo When this man njengoba were known, bezicela uPawulos as they were confessing their sins, besithi ukuba bathi umntu asinasono if someone says we don't have uthi a sin, siyaxoka since we are uba lying, sithi asinasono. if we claim not to have Uyamqamba a sin, uPawulos uyasiconfessa esakhe isono Paul is njengoba confessing wena his sin usikhonsila nje as you are concealing usfihla. wasitsho esakhe isono uPawulos. Paul Nabapostile confessed his sin. bayaziwa zabo izono. The apostles, their sins are known. uJesu uthetha into enkulu Jesus said something very miraculous. uthi He says, uyifunde kakuhle Matthew 10 read it properly, Matthew chapter verse 10, 40 verse 40. uthi He says, uthi abave nina those who usho kula heard madoda of xa you, iwathuma when he's sending this man, uthi abave nina those who have heard you beve mna have heard me noba undithumileyo. and the Father who has sent me. Aqhubeke kwincwadi kaMarko athi abamkela In nina the book of Mark says, those who bamkela receive you, mna receive noba me undithumileyo. and the Father who has Loo sent nto me. ithetha ukuthini? What does that mean? Ukuba uyiKristu If in the waba Christ, inyama he kuYesu became flesh through wabuya waba Jesus, inyama kula madoda. and he became flesh through this man again. So awunawuthi uYesu uhambile akasekho You can't say it does not exist anymore. kuba yena uzihlanganisa nala madoda. Because he has come together with this man. Ndiyayiva ke itheory yenu, I hear your theory. andiyali I don't deny it. kuba kufuneka kube khona into ozigcine ngayo ngumntu. Because as a man, you must have something that you keep in yourself. Noba le nto Even, ayildi zi-fruits. even if it does not bear any fruit.
kodwa ke ikhona into enigcinileyo But there's something that is keeping you. ngoba nina nithi For you say, na uthandazelwa ngumfundisi when the reverend is praying upon you, nithi amen wamkela umoya oyingcwele and say amen, and say you receive the Holy Spirit. kodwa uYesu uthi But Jesus says, makwamkele la madoda akathethi ngamoya oyingcwele lapha he doesn't talk uthetha about the ngoba Holy Spirit. uba uzawuthi unoyesu If you claim to have kufuneka uba Jesus, wamkele la madoda you must receive and accept this man. xala uba ndiyanehlupha heyi shukumisa iziseko zethu lo mfo hayi ndishukumisa zonke nezalapha epostile ndiyazithatha ndizithi I'm shaking nale all miqhutyana yabo establishments with their own habits. xa ndiqala ndishukumisa yonke into When I started to shake up everything, ingxaki yam andikwazi uxoka my problem, I can't lie. you know what That's of 10. bathi bawuthandazela ngabefundisi When they are prayed upon by reverends, udibana nabo bene-confidence yoba banomoya oyingcwele they now start to have the confidence that they have the Holy Spirit. ingxaki yomoya oyingcwele le This is the problem with the Holy bafika Spirit. abapostile bengabapostile Apostles came as apostles. bathandazela abantu ababemkelele ilizwi They prayed to people who received the word. bebhabhatizwe nje egameni likayesu Those people were just bengenamoya oyingcwele not having the Holy Spirit. ungayifunda loo nto incwadi ezenza ngubani ngu-8 14 Read it from 8 Acts chapter ya 8, verse 14. ungayifunda 8 14 athandaza la madoda umoya oyingcwele awehla tu This man prayed and the Holy Spirit did not descend at all. because abana umoya oyingcwele Because the Holy Spirit awunasivumelane nentshumayelo has no agreement with awunasivumelwane preaching futhi and also not having any agreement nokuthetha kwabo noba kunjani in them speaking, even if it is like that. kodwa abantu bawuthi cwaka But when they went silent, babeka isandla le nto inesivumelwano they laid the hand, something le that nto has inesivumelwano agreement nokristu with Christ. kuba uthi umpostile upawulos Apostle Paul says, uthi nina niyindawo you are a place yokuhlala kwathixo ngawumoya of dwelling of God through the bathi Spirit. uma ubeka isandla When the hands were Wehla umoya. laid, the Spirit descended. ngoba isivumelwano For the agreement siphakathi kwala madoda is between this man nomzimba wawo and their bodies. ongcwalisiweyo That has makandiniyeke ententeni
akukho kugwetywa There is no condemnation kwaba kuKristu Yesu. upon those who are in Christ Jesus. Funeka ukhumbule ke You must remember that le ntetho ayithi kwaba kuYesu this talk does not say those who are in Jesus, onguKristu. who is the Christ. Kukumahluko kuba kuYesu onguKristu There's a difference being in Jesus, who is the Christ, nokuba kuKristu okuYesu. and being Christ, who is in Jesus. Yabona kukho abantu There are people, uthi njengoba uthunyiwe nje as you are being sent, you are sent uthunywe ngulo Thixo okuthumileyo by the God who has sent you. basuke bafuna ukhonza wena They start to want to worship you. kodwa wena uthi mabakhonze uThixo But you are saying they must lo worship God, kuthumileyo. the one who has sent you. They are not in Christ Jesus abo bantu. I mean bakunongqunga They are in Father Nongunga, onoKristu. who has Christ. Andifuni ikhonza unongqunga I don't want to worship Father Nongunga, onoKristu. who has Christ. Ndifuna nikhonza uKristu I want you to worship Christ, because umdali wenu for your Creator nguKristu. is Christ. Wabakho He became lo Yesu engekazalwa. Jesus before he was born. Wabakho He became neBhayibhile ingekabhalwa. before the Bible was even written. uYesu uzalwa nguMaria. Jesus is born of Sebebaninzi Mary. abantu abakhoyo phambi kwakhe, There are so many people who came abalungileyo before him, nabangalunganga, bad and good people, kodwa uKristu but Christ sabakho sonke ngenxa yakhe. all aim to be in existence That through is him. why kwabakho imfuneko That is why there was a need yokuba uYesu lo that this Jesus, lo kuthiwe xa ezalwayo the one when he was given uya birth, kuba he shall uya be, kuba he shall kange be. kuthiwa ungumsindisi, It never kuthe says uya kuba he is the Savior. ngumsindisi He shall be the Savior, ngokubeya kubasindisa or he shall abantu save bakhe. his own people. Umbuzo ke ngoku nini The question is when, akwamkela umoya kaKristu, after he has received the Spirit of Christ, lo wehlela phezu kwakhe the one who descended at upon him. age 30 latshintsha igama lakhe, His name changed. wayeka uba nguJesus David He ceased to be Jesus waba the David. nguJesus Christ, He became for Jesus he was Christ. born again of Christ. Why says the Your surname will always qualify your source ifani of yakho existence. ichaza indalo apho uvela khona. Lo uYesu This Jesus, ubevela kuKristu, he was coming from Christ. ayinguye lo ubevela kuDavid. It's not the one who was Nakubeni coming from siqu David. sisinye Even oku komkakho same as your wife. ebengubhanjathwa izolo, Yesterday she was xa called umzeka Bhanjatwa. namhlanje But today when you marry still her, ubengunozintombi ibhanjathwa. she was Nozintombi Xa Bhanjatwa umzeka before. namhlanje You married her today. kutshintsha ifani She changed kuba already. uzalwa kabutsha, So she's born kuthiwe again. ngubani benthe ngubani, kanti kwabe ngunozintombi namhlanje Still Nozintombi, magubungu. but Magubungu this time. Uthi wena ke xa kuthethwa ngonozintombi When now we speak of magubungu, Nozintombi, ucinga Magubungu, uba kuthethwa omnye you umntu? think we speak of Ewe another kuthethwa person. omnye umntu Yes, it is ngokuzalwa through birth ngumthetho. by the law. Manje ngixele lento, Let me tell you this. umthetho ungekho akekho umuntu. Without the law, there's no human. Sikho nje singabantu, That we exist as human beings, senziwa kukugcina umthetho. we are made through keeping the commandment. Kukuthini ukugcina umthetho? What does it mean to keep the commandment? Kukuba ngumntu. Yazi lento kuthiwa it's a human being. This that we call It's a spirit that becomes. umoya owaba. A spirit that becomes. Spirit that becomes. A spirit that becomes. Waba ngumntu. Because the spirit can become wild. Ngoba umoya uyakwazi ukuba ngumoya wasendle. Lento kuthiwa is a human being. This that we call It's a umntu. spirit that becomes. Umoya owaba. Umoya The spirit ungaba yiyo nayiphi into. can be anything. Into esimoldayo uba sibe yilento efuneka sibe yiyo. That which molds us to be what we want, we are expected to be, Ngumthetho. is the law, Mthetho wobomi. the law of life.
unantoni umthetho webomi What is ubomi in the law of life? une-purpose ne-will of God. It's got the purpose in Jongo. Lokhu ungamzala umntana namhlanje You can give birth to a child today, abe yinkwenkwe, be a boy child. awuqinisekanga uba uzawuba yinkwenkwe. You are not sure he's going to be a boy child. Angaba yinkwenkwe ngokwenabo ubukhwenkwe. He will be a boy child because he has those. Angaba yintombazana It can be a child, ngokwenabo a girl child, but having the boy character umthetho. depends on the law. Umthetho ke uyaphi apho uya khona? Where does the law take us? Uya engqondweni. Where it goes, it goes Yiyo to the lento mind. athi uMpostoli Paulus, That is why Apostle Paul says, siyazi we know ukuba ufikile unyana that kaThixo the Son of God has come wasinika ingqondo. and gave us an Into understanding. leyenza basone What this that makes us to sin? ingqondo yokona, It is the understanding of ingqondo committing sin. yesono. It's the thinking of Nokufa. sinning and death. Ngexesha kuzela intombazana At the time that the girl child is ucinga born, uba kuzawukikizelwa kusasa kuba izawuzaza umyeni. thinking that will elululate tomorrow because there will be a husband, Ungasuka ube yinkwenkwe it can turn to be a boy usenziwa ingqondo made by the mind le uyinikiweyo that you were given, ingathi given to you, amadoda abhetele. as if men are better people. Ude umva omnye ndawuzalwa kunogemizayo ndifuna ubuya ndiyindoda. The one who the other one who Ingqondo says, yakhe I will be born as a ingqondo boy, yakhe it's her mind irhalela ukuba yindoda. wishes to be like a man. Ade practice omnye The other one ngoku even engekafi practices nokufa. before she even dies. Intombazana ke le ihamba kanje. This is the girl child Ipractice walking ukuba like this. yindoda. Ibona amadoda phi. Practicing to be like a man. Ibona amadoda. He saw Ya- he saw other men Yathanda olu hlobo ahamba ngala madoda. and Ngumntu ongibamba ke lo. this is like a woman. Othi xa umjonga When you look at him, impilo yakhe upractice uba yindoda. his life, her life, she's practicing. to be Yintoni like- eyenza le nto? What is this that makes this? Ngumthetho It is the law olawula lo mntu. that controls this person. Umthetho. The law Uhlaliswe engqondweni. is made to dwell Uba in the mind. ingqondo yakho If your mind ikuxelela uba ungumfazi, tells you that you are a uzoba woman, umfazi ngexesha uyindoda. you will be a woman at the same time that you are a man. Yabona kabelungu You see, white people, bayiwina le nto apha kuthi. they want this with us. Zange babekho bonke abantu bakhoyo ngoku. All these type of people were never there before. Baqale babuyisa They ipolicy yedemocracy. brought the policy of Ethi democracy democracy lawula nge-choice of man. that says it controls by the choice of men. Babuya benza yantle kakhulu i-choice abafuna uba ube yiyo. And they made this choice to be a better one, To the point of uba ucinge into yokuba to the point that you think amasiko akowenu abackward. all the traditions and customs that comes from your home are backward. Ingqondo yakhe kuxelela into beyona nto isemcimbini apha. Your mind tells you that something that is indeed a Le truthful one uyixelelwe nguqueen. is what is told to you by the queen. Andifuna ukuya kuloo nto because ndiyanishukumisa xa ndifika kuloo ndawo. I don't want to go there because I know I'm shaking you up. Kodwa already. mandikuxelele le nto. Let me tell you this. Ayinokuba abantwana banamalungelo. You cannot say children have rights. La malungelo abantwana The rights of these children, abadinga waxelelwa. they need not to be told. Badinga into yoba sibenzele thina wona. We need to do that for them. Simfundise umntana. Teach the child. Uba xa ndingena erumini yakho mntanam umdala ndizawunkqonkqoza undivulele utsho uba mandingene. When I go to Uye your kusuthi room, come in I nandini. will knock and you must allow me to enter. Ngamalungelo abawanikwa ngabazali. Those are the Ayingo rights given to malungelo them by abazithathelayo. parents, not by themselves. Yabona kula malungelo eniwanika abantwana ngoku The rights that you are giving to these children nizophela now, ngala malungelo. you will just deplete. Mntana ngoku akanantloni usuke eme phaya. A child does not get Athethe into ashamed esingazange siyive thina apha elizweni. saying something that we never Kuba had, unelungelo. or she has a right. Uyayazi le nto yalamalungelo abantwana apha iyakhona? You know where this right are Ayinanto taking yokwenza you? nabantwana. It's got nothing to do with the children. Inento yokwenza ukuba ningakwazi ukubaqeqesha. It's got something to do that you are Umbuzo ke unable ngoku to xa discipline ungakwazi them. umqeqesha umntana If you are unable to uyoze discipline abe a child, ngumntu will he ngoba ever be uba a ngumntu human? ngenxa yomthetho.
Because a That person is can why be a human because uThixo of the law. esithi That is why God says, bekuyihlo nonyoka honor your father and ukuze your imihla mother, yakho yande. so that your days may be elongated. Le mithetho le These laws, bebephila abantu ingekho le mithetho yabantwana. people used to live without these old Isizathu soba commandments of kubekho the imithetho children. yabantwana, The reason for it's these children, beyond le nto wena uyicingayo. it's not what you are thinking. Indlela ye-depopulation, It's the way of itool depopulation. ye-depopulation. Uba abantwana kufuneka badelele ootishala, The children should abantwana disrespect kufuneka the badelele teachers. abazali. They must disrespect Umntwana the immediate parents. adelele umzali Once wakhe. the parent disrespects uThixo the unciphisa child imihla disrespects the yokuphila parent, kwakhe. God will reduce the days of him living on earth. Lithi kunomthetho I'm saying the law womoya is paramount. of the spirit, that is a paramount. Uzosusa umthetho It wesono is here to remove the law of sin nokufa. and death. Uyabona uba lo mthetho umande ebantwaneni. Can you see? This is the wonderful law on the children. Acele unina awunontasha ndakubambisa mna. And tell the Usho mother that kunina. you can't touch me, I will take you to jail. Uyalibala uba kuThixo She forgets that to God, imihla yakhe iyancitshiswa. his or her days are reduced. Depopulation program. The depopulation program. Ukuncishiswa kwabantu. Umntwana A child kufuneka afane nabazali bakhe. must resemble in the likeness Athathe of his parents. umthetho wokukhula Must take the law of growth apha ebazalini. from the Ngoba parents. uThixo umthetho wokukhula owunika abazali. For the law of Xa him to grow ubeke was ugcine given to lo the parents. mthetho, If you keep that uThixo law, wandisa iintsuku zakho. God will elongate your days Emhlabeni. on earth. Xa ungagcinanga ngalo mthetho, When you don't keep that uhamba uthetha commandment, kakubi ngabantu abadala kunawe. speaking ill about Ude elderly ube people than nesibindi you, sokuthukela abantwana And abantu abadala kunawe. start to insult them, Iyancipha imihla yakho yokuphila. your days of living on earth is reduced. I-depopulation program iyakhula. The depopulation program is expanded. Mandiniyeke apha. Le nto ingumthetho This that we call the law yiyo is the same esixelela into yoba ilungile le, that tells us this is good, ayilunganga le. this is wrong. Ukuba umthetho awukho If there is no law, nomntu akekho, and then there's that no is human why being. umntu wokuqala wabekwe egadini. That is why the first human being was Nina placed ke in the nithi garden. igadi, You are saying it's a mna garden. ndithi ngumthetho. I'm saying it was the law. Wasetelwa ii-parameters Parameters were set around zokwenza him. phezu komhlaba. To do Ungahamba kuyo certain yonke le things. ndawo You can walk around everywhere, kodwa ungathinti phaa. but don't touch there. Bubuntu ke obo. That is humanity. Umntu kufuneka kubekho into ayihloniphayo. A man needs to respect something. Ingasoqaba yonke into apha. Not do anyhow. Yiba nento yoyikayo manje. Have something that you fear. Otherwise ubuntu bakho buzawuphela. That is why otherwise your humanity will be depleted. Ngoba usisilwanyana ngoxa ungenanto yoyikayo. Because when you Wahamba don't fear wathetha yonke anything, into le. you are just an animal. You speak anyhow. Umthetho wobomi. The law of life. Buvela apho bubomi. Where does this life come from? Iclear nje njengoba nishumayela. Soyibona mos. You can see it Uvela vividly. ubomi ekugcineni umthetho. It comes from keeping the commandment of the law. Iyo lento athi umpostoli Paulus. That is why Apostle Paul says, Lulo olu this is uthando lukaThixo the love of God, ukuba nigcine that we keep imithetho yakhe. his commandments. Ukugcina umthetho To keep the commandments kaThixo of God, luthando olo that is love, othande ngalo bali uThixo. with which you have loved NoThixo God. ayawuthi akuthande ngalo. With the same that Kuba God will love you. ngogwebo ogweba ngalo The same scale that you judge, noThixo uyakugweba ngalo. God shall judge you on the Ukuba same ngaba scale. ugweba ngothando, If you judge with love, then uThixo then you are in uthi God. abo bahlele elithandweni Those who are dwelling in bahleli love, kum they are dwelling in nam Him, ndihleli and kubo. He also dwells in Ngamanye them. amazwi, In other words, ukufuna uThixo empilweni if you are yakho looking for God in your life, hlala elithandweni. dwell in the love. Kuhlalwa njani elithandweni? How do we dwell in love? Ukugcina imithetho yakhe Is to uThixo. keep the commandments of God. Suthe kwenze inkwenkwe That you have made a boy, unqwenela uba you yintombazana. have been made a boy, you wish to be a Kuba girl. kwimithetho elishumi uthi For in the 10th commandment, usunganqweneli it le says, esile lo mmelwane thou wakho. shalt not envy even the donkey of your neighbor. Le nto ikwenza ubehave ngolu hlobo This that makes you to behave this ingathi manner, uyintombazana ngexesha uyinkwenkwe. as if you are a girl at the same time you Unqwenela are uba a boy. yintombazana. You are wishing to be a girl. Yingqondo yakho leyo. That is your mind.
ude ke ngokuzala abantwana Then you give birth to children abazoba nalaa ngqondo who will have the same mind. bathi ke ngoku abantwana The bona children will say, iwe sinje nje sizelwe we were sinje created like this. kanti abadalwanga No, they were not ever created. benziwa ngabazali. They were made by their parents. Hayi indalo zelwe lo mntana enje This lo child mntana was born unengqondo like this. yakho nje This child bears your yilaa mind. buyiyo wena. It's the same that which you were. Naw ndixolela You will forgive me. ezinye izinto singena singathandi Other things we enter not sizibhaqa liking to sesitheni be. sesikuzo. Then we find Lo ourselves in mntana that. ke ngokuzibhaqa senje This child who found himself or herself Uzawumthini like wena? this, what will you do with him? uzomane umcela ubuyaxoka You will keep ezazi yena uzele ethanda esi sini asiso. knowing that he loves or she loves the gender that she is. Masibuze ivela phi le nto, Let's ask, where does this come from? then sizawukwazi uyigwema. We will be able to avoid it. Uyazi akukho nto igqitha ukugcina umthetho wabazali. There's nothing that surpasses keeping the commandment of the Uye parents. kubusixele lapha ngechoice And you yakho. stop telling us about your own Ubomi choices. abuna choice yakho Life does not have your because own choice. it was never your choice ukuzalwa kwakho. It was never your choice to be Why given should birth it be your unto. choice ukuphila kwakho? Kutheni kufuneka ibe choice yakho when you have to live? Wacelwa ngabazali kuThixo. The parents asked you from God, uThixo wabanika wena. and God gave you to them, Banikwa iduty abazali and they were given a duty yokufundisa wena of teaching you ubuntu. humanity. Xa abazali bakho ke nabo bafika kudemocracy, When now your parents are in democracy, ethi democracy is into ye-choices. that says that we have choices, Bakunike i-choice yokuba ungaba nayintoni na ongaba yiyo. and they give you a choice to be whatever you wish to be. Mntanam uswelekile ngoku ungekaphili. You must know that you are dead before you even live, Because awusuba nabuntu. because you will lack humanity. Okokuqala nje, First the point, fact that ube ne-choice yakho, the fact that you have your own choice, uThixo ekunike i-choice yabazali. when God has given you the Wathi choice from futhi parents, thatha ingqondo yakho phaa kuye and said, kubo. take the mind from your Uxabene parents. noThixo. You are in Ukhula loggerheads with nje God. You are ungumntu growing. oxabene noThixo. You are growing in loggerheads with God. But akho mntu uxelelayo kuba idemocracy kaloku lilizwe le-choices. Nobody tells you, because democracy is the world of choices. Akukho kugwetywa There is no condemnation kwaba kuKristu Yesu. upon those who are in Christ UKristu Jesus. sisifundisa into enye, Christ teaches us one thing: ukuthandana. to love one another. Uthi uKristu kubapostile bakhe, Christ says to his apostles, ndiniwisela umthetho omtsha. I give you a new Mamele uthi commandment. mtsha lo He mthetho. says this is a new Kodwa lo mthetho commandment. kudala umane kuthethwa But ngawo. it has been But uthi spoken all kwaba along. mtsha, But to them it's new. and indeed bumtsha. Yes, indeed, it was new. Umthetho kaThixo mdala uthi othanda ntoni? The Othanda old law of umakhelwane God wakho. says, love thy neighbor. Andithi umakhelwane ke baninzi omakhelwane. That we have a number Le of chapter ivele neighbors. yaspecific. But he Yaba was, ngulo muntu endimbize apha nawe. he's the person that I've called here together with you. Uthi He says, ndiniwisela umthetho I give you the commandment ukuba nithandane. that you love one another. Uthi ngale nto Through this, bawunazi abantu people shall know you, ukuba ningabami. that you are mine. Nam ke namhlanje ndiniwisela umthetho I also give you a new ukuba commandment, nithandane. that you love one Noba another. uwephi cawe, No matter which church or akho cawe denomination you come from, eluthandweni. there's no denomination in love. Ngumthetho kaThixo qha. It's just the commandment of Awunamsebenzi God. yoba ucawa kwephi cawe. Doesn't matter which Awunamsebenzi yoba denomination you ukwephi come from, ipati. whichever party you are coming from. Uthi thandanani. Love one Uyazi another. uba besingamakristu la sizidla uba singawo. You know, if we were indeed Christians, Ngenxa that we think, yothando because of love, ngesivota we ndawonye. will be voting together. Ngenxa yothando If it was because of love, ngesivota phi. we will be voting together. Ndiniwisela umthetho omtsha ke nam njengoba uKristu obamisela. I also Khake give you a new nithandane. commandment. Love one another. Ngenxa yothando Because of love, nivote ndawonye. vote together Nikhululeke and be liberated emakhamandeleni from all alo the shackles mhlaba. of this earth.
Khanivote ndawonye Vote at one place ngenxa yothando. because of this love. Ngalento With this, bayawunazi abantu people shall know you uba nilusapho lukaKristu. that you are the family Akukho of Christ, kugwetywa kuni. and there's no condemnation upon you. Eluthandweni In love, akho lugwetywa there is no condemnation. ngoba uthando olu For this love lunguThixo. is God. Uthando olu This love lingumkhululi. is the liberator. Uthando olu This love luyindlela. is the way. Uthando olu This love luyinyaniso. is the truth. Uthando olu And this love lububomi. is the life. Uthando. Love. Iyo lento athi That is why Paul. Paul says, kwincwadi yomakorinte incwadi yokuqala verse 13, chapter 13 First Corinthians uthetha chapter 13, ngothando pha. he speaks of the love here. Uthi uthando lukaThixo He says the love of God aliboni bubi, does not see any bad or luthanda evil, konke. loves everything. Hayi lento yakho, Not this thing of yours. ndiyamthanda ubani. I love so and so, Hayi kodwa ubani lo, but the other one, hayi ingxaki into yakhe. this thing is the problem. Ndizosebenza apha. I'm here to work. Inkosi. Inceku nompostile kaJesu Kristu ndiyakwazisa izono zena niziqondayo neningaziqondi zixolele egameni loThixo Yise nelunyana lomoya ingcwele. Amen. Thando lwakho lungahlala nami, luhlale nami njalo. Indaba yakho engapheli yanga Nkosi, neba yakho Nkosi, neba yakho ingane mbathana, yanga leyo neba yakho Nkosi, ingane mbathana, ngembathwe ineba yakho, ngembathe nasa njengaYohana, ndibulele ukufezwa kwemithandazo yeminyaka, kwemithandazo ndibulele ukufezwa kwemithandazo Happy